Iya. Iya. Oh. Pemirsa TV Tabalong, di acara Dua Bararamang lawan penonton yang ada di studio. Dilihat di TV kita ini asa singgang. Singgang. Aku nang ta anu Anu miring ke sebelah sini nah. Jadi kayak apa caranya supaya seimbang? Tadi sudah kita sampaikan bahwa ada bintang tamu pulang. Nah, handak maramiakan. Silakan dokter nang mangawani kita. Iya. Waalaikumsalam. Dilan, Dilan. Oh, Dilan nih. Umi Lea. Ayo, silakan, pian di tengah sini. Anu, bila kira kada muat lagi, ulun saya keluar kan tadi, pin aja bila tuntung aja masuk. Jangan kada pin, kada rami soalnya. Oh. Ayo. Nah, jadi Dok, nah, salaman. Dingin. Antara dua ai. Amun kada nang kadinginan di jalan, gugup dah. Nah, mulai panaan. Mulai, oh, ini kajauhan. Parak kayak panaan itu. Mana licaknya, Dok, kada kelihatan? Belum. Nah, jadi Dok lah, kami sudah ya bepapandiran lawan bidan Asiah tadi masalah keadaan lawan kejadian pengalaman beliau. Kebetulan dokter bersedia hadir mengawani kita meramiakan di acara Dua Bararamang. Mohon sampean sambil kenalan ngaran dan sebagainya. Oke. Ngaran pian siapa? Gitu. Ngaran ulun Iqbal. Ulun lahir di Jember, jadi ulun ini bukan asli orang Tanjung sebenarnya. Cuma tahun 99, nah ulun lahir dulu lah, lahirnya belum lah. Nah, lahir ulun di Jember tanggal 16 Juni 91. Nah, ulun lahir di Jember aja, terus tinggal di Madura sampai SD kelas 3. Terus tahun 99 kelas 4 ulun pindah ke Banjarmasin. Nah, sejak 99 itu ulun sekolah di Banjarmasin sampai lulus, lanjut di kedokteran di Unlam. ULM. Nggih, nggih, ulun masuk tahun 2008, lulus tahun 2014, terus 2015 mulai kerja di Tabalong. Alhamdulillah, jadi orang Tabalong, Tabalong orang Tanjung. Jadinya, nggih. Hati-hati Dok lah, bila taminum banyu panaan kada tabulik lagi. Maka ulun minum banyu-banyu sungai. Iya, betul. Nah, cuma itu sekadar peribahasa. Nyata ya kada tabulik lagi sudah termasuk ke parut. Iya, itu. Anu, berarti saya ini blasteran lah. Apa? Blasteran Jember lawan Banjarmasin lah. Apa disingkat? Nah. Plester itu apa? Banjem. Plester kah? Banjem. Jemban. Jemban. Jember Banjar. Jemban. Jadi tetangga ulun tuh anak Hermansyah sebenarnya Jember semalam itu. Iya lah. Inggih. Oh, betetanggaan lah. Inggih, cuma suara ulun kada baik. Ke sini. Nah, itu pang makanya. Mohon maaf, Radit. Biasanya kita tadi kan ada tatakuni status ibu lah. Nah, kalau Pak Dokter, lo kok pina, nah, bebuhan nang ada di sini, pina gadis banyak nah. Status sudah berkeluarga atau anu? Status untuk sementara masih single, nah. Fisabilillah ini. Single fisabilillah. Acop, napa? Maaf, Bu lah. Sana baparak. Pian pang, Bu? Ulun sudah balaki. Oh, sudah balaki, Kak. Sudah balaki, mun ulun tadi itu. Kebetulan payu. Payu, iya. Berarti pian belum. Berarti ulun belum payu lah. Marasnya ulun nih. Jadi tahun 2014 sudah ke Tanjung ini lah, Dok? Alhamdulillah lulus. Terus sebenarnya ulun uji kompetensi dulu, baru tahun 2015 Maret ulun baru kerja di Tanjung. Ya, bujur. Kalau profesi kan ada anu lagi lah, bertambah. Uji kompetensinya, ya, bujur. Nah, pemulaan kami tadi kada nakoni Ibu Bidan karena beliau orang situ asli. Bukan asli, Pak, artinya ganal di situ bela. Kalau Bu Dokter ya, Pak Dokter. Ya, ulun namanya aneh-aneh, Bang. Iqbal Junior. Ngaran ulun Iqbal Fida, jadi bisa Iqbal, bisa Fida. Nah, Fida ini kayak bini-binian. Kayak binian. Jadi, Pak Dokter, anu, kesan pian pemulaan sampai di apa daerah Panaan itu. Nah, kesan ulun lah. Nah, ulun ini pertama-tama waktu di Tanjung kada langsung ke Panaan. Jadi ulun ada program nasional ngarannya internship. Oh iya, iya, bujur. Imbah lulus lah, imbah lulus keprofesian tadi. Nggih, ada internship magang, jadi ada 8 bulan di rumah sakit Tanjung, lawan di 4 bulan di Murung Pudak Puskesmas. Oh iya. Nggih, di situ. Hanyar ulun ada penempatan di Panaan. Nah, awalnya ulun cuma dengar-dengar aja nih. Ada daerah terpencil ngarannya Panaan. Di sana itu listrik ngalih. Iya. Kayak gitu. Lawan akses ngalih jua. Nah, ada tuh pepikiran handak ke sana kayak apa bentuknya Panaan tuh. Iya. Kayak itu. Nah, jadi pas sudah ulun selesai magang, pas alhamdulillah ada program penerimaan yang dokter PTT daerah waktu itu kebetulan, dan ulun daftar, dan pas pembagian tempat alhamdulillah lagi ditempatkan sesuai, sesuai lawan kehendak. Inggih. Bayangan pamulaan Panaan itu? Bayangan pamulaan jalannya rusak satu, inggih. Seperti biasa, dan memang karena di situ apa yu lah, PLN belum sampai ke sana. Jadi listrik otomatis pakai PLTS dan itu cuma hidup dari jam 6 sore waktu ulun datang ke sana sampai jam 11 malam. Sudah itu mati. Jadi ulun yang katuju ngenet di bawah, nah, datang ke atas, lalu pikir, wah, bingung. Handak beapa ulun di atas nih? Handak browsing kada kawa. Iya. Gitu nah. Anak milenial, Bang, lah. Anak milenial, anak milenial gitu misalnya. Ulun ngaran sidin Pida. Oke. Sidin penyanyi dangdut. Napa tuh deh? Pida Palen. Iya. Beda nasib, beda nasib. Beda nasib lah. Nah, kemudian, Dok, sampai di sana nih, jar pian tadi kan yang, ya mohon maaf lah, artinya karena di daerah terpencil otomatis segala kegiatan tuh terbatas nih. Inggih, bujur. Karena akses untuk ke kota terjauh, kemudian apalagi listrik di anu lah. Inggih, bujur, bujur. Nah, aktivitas ini pian ditempatkan di puskes. Di puskesmasnya. Puskesmasnya. Kegiatan itu terkendala listrik, kayak apa pian mengatasi? Mungkin mohon maaf nih. Inggih. Artinya Kalau terkendala listrik, alhamdulillah beberapa alat itu tidak bisa digunakan. Jadi ada beberapa sih alat yang harusnya tenaga listrik yang tenaga listrik tinggi harusnya lagi dipakai. Kalau contoh kayak alat steril, gasan alat-alat itu kada kawa dipakai di sana karena nyedotnya kuat banar. Jadi alat yang kawa hidup di sana itu pertama kulkas vaksin, nah itu sudah ada khusus. Oh. Ada satu gasan PLTS-nya khusus saja gasan itu satu alat, kada kawa dibagi-bagi. Lawan gasan alat bauap kalau orang asma. Iya. Nah, itu aja yang kawa kami gunakan. Lawan ini nih sebuting nih. Nah, itu. Ini nih. Itu manual itu. Ini jadi kawa digunakan. Segala sesuatu di sana tuh sifatnya manual. Itu. Di puskes itu dokter sorangan atau ada kawan yang dokternya? Kalau ulun dari tahun 2016 sampai sekarang masih sorangan. Sorangan. Oke. Mohon maaf, dokter umum atau spesialis? Dokter umum. Umum. Alhamdulillah. Ya, oke. Dimaafkan berarti. Oke, doakan aja. Amin. Nah, jadi Raden pulang nih, Raden. Oke, silakan. Takutan betakun. Napa? Suntik sidin. Jadi mana pian ajakin orang mah. Kalau nang ada nang sedikit nang takunkan, kena tapi belum pang lagi. Oke. Ulun paling sudah siap-siap suntikan. Nah, nah, itu makanya. Masalahnya. Iya. Jadi, nah, karena ulun diamanahkan untuk betakun tarus. Oke, monggo, monggo. Selain kendala peralatan yang berhubungan dengan kelistrikan, wih, Kelistrikan PLN kan lah. PLN. Nah, jadi mungkin pengalaman dokter selama bertugas di Panaan itu apa aja kira-kira selain kendala alat segala macam itu, Dok? Kalau kendala anunya lah, selain listrik, ulun ini ada bakisah yang menarik kalau di Panaan, inggih. Ini ke puskesmas kelilingnya sebenarnya. Oke, jadi puskesmas keliling ini kami sudah menjadwalkan sesuai jadwalnya seharusnya. Jadi per bulan tuh kami adalah handak ke desa gitu nah. Jadwal sudah dibikin. Jadi kadang-kadang kada sesuai lawan jadwal yang sudah diulah berangkatnya. Kenapa? Karena memang jalannya itu. Iya. Oke, jalannya. Jadi kalau misalnya pas ulun datang itu keadaannya kering jalannya, pas hujan jadi licak. Iya. Nah, itu kadang-kadang kami tunda. Ekstrim jalannya lah. Kami tunda dengan apa yu lah, pemikiran kayak ini. Ada tahun 2017 kalau kada salah waktu itu kegiatannya imunisasi waktu itu. Bukan, bukan imunisasi, waktu itu pembagian obat kaki gajah. Jadi waktu itu kebetulan petugas kami perawat itu waktu kegiatan gugur waktu kegiatan karena licin, pas patah tulangnya. Dan itu dirawat di rumah sakit, operasi. Nah, dari itu ulun sudah memikirkan kayak apa caranya kami berangkat, kami aman, terlaksana. Iya. Kayak itu. Supaya risiko untuk Nggih, risiko bagi petugas juga minimal. Diminimalkan. Nggih, bujur kayak itu. Nah, apa nih pulang, Raden? Nah, bingung lah. Nah, Iya. Nah, mendengar sidin tadi tuh berkisah nang banyak kendala macam-macam sampai nang ada nang perawat nang patah apa jar pian tadi sampai Patah tulangnya, patah tulang. Iya. Oh, ngeri jua pang lah. Nggih, ngeri pang. Kalau ulun kada hakun itu patah tulang. Mudahan pian jangan pang lah. Jangan, jangan. Nah, gitu. Cukup sidin aja lah gitu. Nah, ini mun patah hati jangan jua gitu. Nggih. Nah, Mahir kalau sudah patah. Rancak nih makan hati deh gitu kayak. Jadi nah, betakon maaf ya pian lah. Kenapa jadi masih pian tuh bertahan di sana tuh sampai wayah ini pada dengan keadaan yang kayak itu tuh? Nggih, jadi kalau ulun pribadi itu punya misi dalam hidup ini. Jadi kalau misalnya ulun ditugaskan, paling kada ulun ada merubah sesuatu di sana. Dan ulun belum sampai ke tahap itu. Jadi sebelum ulun sampai ke tahap itu, ulun kada bakal pindah. Kayak itu pang. Jadi handak ulun ulah Panan itu paham tentang kesehatan, mereka mau berobat tanpa berpikir, apa ya, kesehatan itu mahal. Kayak gitu nah. Kan orang-orang pikir datang ke dokter, datang untuk berobat tuh mahal gitu. Iya. Padahal kada seperti itu. Kayak itu pang. Karena mohon maaf pang leh, artinya mulai bahari anggapan orang kampung terutama bila ke dokter tuh pasti larang. Nggih. Nah, anu jar apa istilahnya 100.000 saja. Saja gitu nang larang. 100 ribunya kada, sajanya. Sajanya gitu nang larang. Betul. Dok, di Panaan tadi kan berprinsip dokter bahwa handak ke Panaan, alhamdulillah terwujud apa nang diinginkan. Ini tabulik masalah keluarga nih, orang tua atau apa leh. Apa nih tanggapan imbah sampean ditempatkan di daerah terpencil itu? Inggih. Nah, ini ulun berkisah masalah duka-dukanya berarti lah. Inggih. Duka-duka lain suka-duka. Duka-duka. Inggih, jadi memang ulun ini ada kadang-kadang berkelahi lawan orang tua. Nah. Kayak itu. Jadi ada sewaktu-waktu nini ulun almarhumah. Meninggal. Waktu itu nggih, garing. Jadi waktu itu kebetulan Panaan belum ada sinyal sama sekali. Nah, alhamdulillah wayah ini sudah ada XL. Kayak itu nah. Jadi kawa ada telepon-telepon, SMS kawa, tapi internet kada kawa. Kayak itu nah. Jadi sebelum itu sidin garing, ulun kada tahu. Waktu itu ulun masih di atas ya sekitar seminggu. Jadi pas ulun turun baru tahu kabar sidin meninggal. Nah, itu orang tua yang ya anggapannya marah lah ulun gitu. Gitu. Tapi ulun jelaskan kalau itu emang tugas ulun. Iya. Ya mau kada mau ulun laksanakan itu. Konsekuensinya seperti itu. Biasa dokternya. Kayak itu. Luar biasa. Biasa aja, biasa aja. Ulun menangis nah. Ulun suah lah takisah lawan ada kawan di sana di puskesmas Panaan tuh. Bahari, bahari jar tahun 2010-an kalau kada salah itu. Kebelujuran ada keluarga nang ditempatkan bidan di sana, maantar ke sana. Inggih, bujur. Sinyal di tengah jalan, Radit ai lah. Ada ban mobil, ban motor tuh nah. Berdiri situ, angkat kayak itu ada sinyal takana-kana. Inggih, bujur. Dasar masih kayak itu. Dasar ada. Nah, ih, Radit kayak itu. Jadi, insya Allah artinya alhamdulillah ada aja takana-kana tuh lah. Ada aja kayak itu. Nah. Tapi itu baistilah pang. Baistilah menuju ke titiknya tuh. Kalau kita kada baistilah ya kada dapat sinyal. Tapi alhamdulillah wah ini ada aja pang sinyal. Nah, ulun pulang betakon. Jangan ngalih-ngalih kan kau jawab. Kada, oh ini kada ngalih kada, mun sidin tuh ngalih penyarikan lah pulang tuh. Nah, imbah pian kan sudah sampai di sana memberi pelayanan lawan buhan masyarakat di sana, pengabdian lawan masyarakat di sana tuh perasaan pian masa imbah berhasil memberikan pelayanan apa di sana tuh ya apa? Kalau perasaan ulun lah, alhamdulillah bahagia aja kayak itu nah. Bahagia. Kepuasan batin. Kepuasan batin ada kayak gitu nah. Jadi kalau misalnya kita nolong orang, rata-rata hampir kayak itu pang. Kalau kita nolong orang, orang itu berterima kasih atau kada melihat senyumnya aja gitu nah. Nah, itu rasa kayak apa gitu nah. Iya. Kayak itu aja. Cuma kadang-kadang kalau misalnya pas kebetulan orangnya kada sembuh, nah itu yang kadang-kadang jadi dilema. Jadi pikir sudah paskah ulun ngobati orang ini. Iya. Itu aja pang pertanyaan ulun di situ. Oh, iya. Itu aja. Kadang-kadang jadi miris, Dok, lah. Inggih, itu pang. Niat kita anu, cuma mungkin yang ngarannya sudah takdir atau apa itu sehingga selain ya mungkin karena mohon maaf yang ngarannya di kampung nih kadang-kadang macam-macam aja kelakuan. Inggih, bujur, bujur. Kelakuan apalagi bujangan. Kayak Kalau curiga. Ini bukan masalah kelakuan yang aneh-aneh kada. Artinya di bidang kesehatan jua yang jar Ibu Bidan tadi mungkin bahasa anu apa paradigma atau Pina, apa? Pina ngalih bahasanya paradigma. Anu apa nih? Pemikiran orang di kampung sana tuh menurut dokter nih kayak apa? Dari untuk yang mungkin menjaga kesehatan atau apa itu nah. Kesulitan mungkin memberikan pengertian kepada masyarakat itu. Oke, kalau kesulitan lah, jadi ada beberapa tempat yang beda-beda pemikirannya. Jadi ada wadah ulun yang parak puskesmas itu karena sering kontak lawan kami, jadi nyaman mengarahkan gitu nah. Ada tempat-tempat yang dasar wadah antara poskesdes, puskesmas tuh jauh. Jadi orang ini kada apa ya sering kontak lawan kami. Nah itu yang kadang-kadang kalau misalnya dikasih penyuluhan tentang kesehatan itu masih umpat yang tradisional. Nah kayak itu. Kalau yang sudah parak-parak poskesdes, parak-parak ini sudah mulai anu dah, mulai percaya lah bisa, puskesmas, bisa, nggih, nggih, Ngerti sudah lah. Mengerti, paham. Kayak itu pang. Ngerti medis juga lah. Nggih, bujur. Amun kada ngerti itu ya bukan anu tetamba kampung. Tetamba kampung kayak itu. Makanya jadi Bidan Ais kisahnya kalau daerah hagan mana itu setengah-setengah. Ada yang masih pakai tetamba kampung, ada yang sudah percaya lawan tenaga kesehatan. Ya, biasanya kayak itu pang, kampung dulu aja bila sudah. Nggih, kada kawa hanyar. Hanyar. Sudah parah hanyar. Hanyar datang. Nah. Nggih, gitu. Ya, baik dokter, Ibu Bidan, Radit, kita ini sudah banyak pandir ini itu. Tepandir masalah tetamba kampung. Pemirsa TV Tabalong lawan penonton yang ada di studio, tetamba kampung kita lo. Artinya iklan handak lalu. Iya. Bagi pian ada handak maambil cemilan, handak minum-minum. Nah, mau bangkit di wadah. Iya, tetamba kampung supaya parut Kanyang. Kanyang. Ada iklan handak lalu. Iya.